Widih, widih, lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda berwarna orange. Widih, ternyata ini mainan berlumpur teman-teman. Wadidaw, sangat kotor berlumpur ya. Di sini kita ada keranjang teman-teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Widih, berlumpur sekali. Nice, beroda 2. Ada mainan pesawat. Widih, mantap. Keren-keren. Gokil sih. Widih, mobil apa ini? Waduh, mobil ambulans sepertinya. Ada yang panjang teman-teman. Widih, bus telolet sepertinya. Amazing. Wah, sangat kotor berlumpur ya. Wehehe. Yang ini mainan tembak-tembakan. Taruh sini. Oke teman-teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go, let's go. Widih, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Kita kocok-kocok. Keluarlah mobil balap F1. Widih, mantap. Waduh, mobil apa ini? Wis, mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Keren-keren. Ada yang panjang teman-teman. Waduh. Nice, kereta api cepat. Taruh sini. Widih, ada bulat-bulatnya. Rupanya truk molen. Mobil pengaduk semen. Gokil sih. Wadidaw, beroda 4. Mobil apa ini? Mobil Batman. Nice. Wadidaw, kita lanjut lagi teman. Hehehe. Dan ada mobil balap warna biru. Gokil sih. Ada mainan pesawat. Wadidaw, pesawat apa ini? Widih, widih, pesawat Citylink. Kerennya. Next, kita bersihkan lagi teman-teman. Wadidaw, bus tingkat warna ungu. Taruh sini. Widih, mobil apa ini? Sangat unik teman-teman. Wadidaw, ini mobil forklift. Mobil pengangkat barang. Kocak sih. Widih, sangat kotor berlumpur ya. Wehehe, yang ini truk tambang. Mobil batu bara. Mantapnya. Waduh. Keluarlah school bus. Bus antar jemput anak sekolah. Hehehe. Widih, beroda 8. Dan ada truk pengangkut eskavator biku. Nice. Widih, apa ini? Keluarlah truk tangki. Mobil pengangkut bahan bakar. Asyik. Wadidaw. Kita bersihkan lagi teman. Kita kocok-kocok. Widih, widih, mobil bapak polisi.
Mobil patroli. Amazing. Next, kita bersihkan lagi ya. Widih, widih. Ini mobil roller. Mobil penggiling jalan. Amazing. Yang ini berantai teman-teman. Wah, nice. Ternyata ekskavator Biko. Mobil konstruksi. Alat berat. Amazing. Widih, beroda 2. Motor Vespa. Nice. Wah, keluarlah traktor. Wih, hehe. Apa ini? Kereta api Thomas. Nice. Widih. Dan ada truk pasir. Keren. Widih, yang ini sangat mewah teman-teman. Wadidaw, rupanya mobil Alphard. Keren ya. Ada yang berantai. Widih, widih, ini tank baja. Hehehe. Sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Wadidaw, berlumpur sekali teman-teman. Nice, lihat teman-teman. Yang ini sniper. Senjata WM. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.